Sagamos. Para sa Radyo DZGB, 14 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uyapan mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Enot ang tambaret halid dyan sa luwa si Ans Galero. Ans kamen. Go ahead, Ans. Nasa poco mas o menos 50% ang news na iwinalat dito yung roli sa mga poste ng kuryente na kailigin sa Segundo Distrito Canalbay. Yan ang pinakahuling informasyon ay pinaamon sa DZGB News. Canalbay Power and Energy Corporation kung sa ila sa indang paragos na pag-monitor dito sa tuyang probinsya Canalbay. Estimated na poco mas o menos 50% kantitang utility poles ang severely damaged sa Segundo Distrito Canalbay. At di sa Washington at Sintika no substation, ini na ikukonsidera sa ng partially damage tusog sa mga report na pinaghiling nila ngunyan na pagka-down ini. Ang kadakol man na backbone at na mainline ang na-cut off mantang kadakol na busted transformers ang na-report sa itang opisina. Medyo tanto sa primera ay Dito Canalbay, maikukonsidera man na 90% kahit sa itang utility poles na severely damaged that ang kaya mag-use roli. Sa kunyan, naasigurasyon sa Albay Power and Energy Corporation sa lambang mga albayano, mabaragos nindaan sa indang pagpudusir ni na rehabilitation at asikaso sa mga electricity facility dito yung probinsya na natulos-tulos man na maibalik ang normal na supply ng kuryente matapos na napabuhat kita ni Bagyo Moroli. Undang na Bareta, ang Galero, DZGB. Miyaras tanto si Luens Barce na may dagdag man na istorya. Luens kamen. Salamat tabi Direct Edwin, location kan mobile unit. Yaon digdi sa San Jose kan Malilipot Albay tabi Direktor. Iningon yan, na ngunyan lang kita nakabalda. Dahilan talagang pahirapan digdi ang signal sa First District of Albay. Iningon yan ang nakikinailing pang sarong pang problema. Kanam sa paglibot-libot kan DZGB News poon digdi sa Santo Domingo area sagkod sa pasisiring sa Tiwi, sagkod sa Puro sa may boundary kang Kamsur. Sangon yan tabi Direktor, ini ang mga rundown kan mga nagkairiling ta asin mga nanoparantang impormasyon. Nahampangon yan sa grabing katipisilan ang bilog na Premier Distrito Canalbay dahilan sa problema nin access sa anuman na klase nin komunikasyon na abidable sa mga ordinaryong tao. Ini ansaro sa mga primeramenteng problema na nanoparang kan DZGB News nga ni tabi Direktor poon digdi sa Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Syudad nin Tabaco, Malinaw, Asing Tiwi. Nagabos na klase nin signal sa anuman na telecommunication networks. Wara nin maski 1 by 1 lamang na signal para makakomunikar asin maaraman ang sa indang kamugtakan. Dahilan digdi, nadidipisilan man ang mga manlain-lain na local government units sa mga munisipyo asin syudad na naunampitan, dahilan ta mismong mga personnel na ninda uon sa mga empleyados kan Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO, asin Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO, ang nagsasaro-saro sa pagbisita sa mga barangay na sakop kan sa indang area of responsibility dahilan ta sa siring na problema da itulos nakakapaatod ng impormasyon ang mga barangay sa saindang nasasakupan para maaraman kumpira ang mga danyos perwisyos kan uminaging super typhoon na si Rolly sa mga harong infrastruktura asing iba pa kung kaya daipaninda nalaladop 100% ang mga totally asin partially damaged houses. Alagad sa pag-follow up kan DZGB News kay MSWDO Chief Aurea Barameda sa LGU mismo kan Bakakay, kay baan mo unit may initial maintenance sindang nakuwang impormasyon na ang total damaged houses sa saindang munisipyo nasa 123 ng arong asin partially damaged houses nasa
1,250 houses. Digdi naman tabi Direk Edwin sa mga passable na lugar. Puon Legazpi sagkod sa sentro kantiwig, gabos tabi ni Direk Edwin passable. Alagad may nakakapirang caution sana ang mga lokal na gobyerno sa pagpadasdas din mga auto. Puon digdi sa Basud Bridge kan Santo Domingo, dai pwede mag-agi digdi ang mga darakulang behikulo, arog kan truck asin ibaba. Dahil ta may porsyon kan tulay na maluya na ang pundasyon darakan pagbaha sa Basud Galley. Asin sa Santa Misericordia Bridge, one way lang dahil man sa siring na bagay. Pag-abot naman digdi sa Malilipot, heavy traffic dahil sa tulay na nag-overflow ang baha pakalagpas sa munisipyo mismo. Tabi, Direk Edwin. Sa Tabaco, heavy traffic man tabi, Direk Edwin, ang masasabatan kan mga motorista pasisiring sa lugar. Dahil taturumbado ang postikan apek pakalagpas digdi tabi, Direk Edwin, sa SDO kan Tabaco, School Division Office kan Tabaco over. Mga more or less ang puro nga darakulang lata tabi, Direk Edwin, na poste ang turumbado sa lugar asin digdi sa may barangay Pawa pasisiring sa terminal kan Tabaco. Arog man ang siring na sitwasyon na daipasangon niya natatawan ng aksyon kan apek. Kaya minaabot digdinin sobra 20 minutos to 30 minutos bago makalusot pasisiring sa tiwi. Siring man tabi, Direk Edwin, paglaog sa tiwi, may mga nakadapa man na poste ng apik manggiraray kung kaya saruan linya nin tinampo ang pwedeng laugan sa mga ibang tinampo na sakop kay ni. Pag-abot naman sa tiwi, going to Sangay Road, anas mailing mo tabi, digdi tabi, Direk Edwin, puros mga nagka-derestongkar na mga rong, mga lighthouses, mga tabi, Direk Edwin, na mga coastal barangays, as in Upperland barangays, anas tabi-tabi, Direk Edwin, ini baragsak. Dahilan ka na maiiling mo talaga, nakaralbo na ang bulod, wara ka ning ano man na mailing poros mga nagka-derestongkar na mga arong, asin mga infrastruktura tabi, Direk Edwin, sa nasambitan ng lugar, including sa mga simbahan dyan, poon sa Sentro Kantiwig, going to Barangay Mayong kan na nasambitan ng munisipyo. Saro ito tabi, Direk Edwin, sa ipinagunambitan sa pagkikipag-ulay kan DZGB News kay Mayor Ami Villanueva na kinakaipuhan nintabang asin na kinakaipuhan maakudiran mismo kan lokal na gobyerno tangani na maaraman kung ano ang disposisyon kay ni. And sa pakikipag-ulay kan DZGB News kay Mayor Ami Villanueva tabi, Direk Edwin, ining mga nagkapirang mga residente digdi na kung magigirunduman baga tabi, Direk Edwin, iniso na apektaran nin marhay asin may nagkagaradan digdi kan Typhoon Usman. Yun yan, wara nin anuman na na-record na casualty sa tiwi. Dahilan ta sa mga residentes, big preemptive evacuation kan lokal na gobyerno, inilag ikinunkun sa ligtas na lugar, asin na habang nagbabagyo, wara nin tao duman sa mga upperland and coastal barangays, pasisiring digdi sa may barangay Mayong area. Kung kaya manunod parang tabal-taga tabi, Direk Edwin, nagpuruli sa mga residentes, nailing na sa naninda sa mga arong ninda na talagang distracted na maray, talagang dakul digning totally damaged houses daratan pag second lagpol bagakan na sambitan ng bagyo kan mga nakaliis na aldaw. And sa pagbalikan na mobile unit tabi, Direk Edwin, nakaulay man kan DZGB News ang MDRRMO kan tiwi na talagang sindaman nagpapatotoo na dainin na naman na klase ng diskwido na nanutaran sa sindang lugar dahilan kan siring na aktwasyon. And saro sa nakaulay kan DZGB News, nagsibog naman kita digdi sa Malilipot area sa MDRRMO, apat pala ang casualty ninda ay tulo tabi, Direk Edwin, I should say, ang naitalaan nindang casualty. Sa MDRRMO kan Malilipot, sa kauron kan DZGB News, uni ang mga minasunod na nagkagaradan dahil kan bagyong Siroli. Eno tagabalading si John Michael Melgar, 18 anyos tabi, Direk Edwin, ini nagadan kan nagpakaray ininin bubong alas 7 nin aga kan nagararapado ang bagyong Siroli asin natamaan ininin debris sim tabi, Direk Edwin, kung kaya nagadan ini. Uni naman na pandua, ang nagadan naman tabi, Direk Edwin, iyo si Jesus Rodriguez, taga barangay Baybaykan Malinaw, 91 anyos, inatake sa puso dahil sa nervyos kan nagwawurosong-wusong na ang bagyong Siroli. Asin
ang saruman si Marlene Canyon, 32 anyos na taga-Sugkad kan Malinaw Albay, na naatugan ng kahoy, mantang nagkataygwanin bagyo tabi Direk Edwin Over. Kung kaya iyan ang mga nakuha pang impormasyon kan DZGB News asin sa pakikipag-ulay sa kan DZGB News man na nagbisita mismo digdi sa CDRRMO kan ano na ini tabi Direk Edwin kan Tabaco City, may mga nagkakapira lang tabi Direk Edwin na passable sa mga oras na ini. So, straight Tabaco to TV, passable yan sa Gabos na Bicolo, alaga digdi sa Sabluyon Road. Pagpasiring mo sa lugar, kay puwan lang hindi na caution, dahil ta unpassable sa nanugad, iyo an single motorcycle. Ang mga four-wheel vehicles, medyo alanganin pang makalusot, pasisiring sa Ligaw area, akong halik ka sa Tabaco, via Sabluyon Road. So yan tabi Direk Edwin, so parang yan sa tuyang kinamumugtakan, nainot na dyan na nagpuran sa Legazpi, as in digdi man sa tuyang location, talagang dining signal, nag-aasa kita sa VHF, kaso bago pa kita kika-transmit, maaga, alaga di kita nakalusot dahil sa mga nagkapirang mga programa dyan sa tuyang base, as in sa ngunyan, nagkaigwan kita na pag-asa makalusot, as in initabi Direk Edwin, ang saro pa sana sa mga sumada kan impormasyon na nakuha mismo kan DZGB News Mobile Unit sa paglibot mismo digdi sa First District area. Wara ning casualty tabi Direk Edwin, baka kay wara malilipot daipa nin impormasyon duman kapag duman ka mobile unit, wara nin nakaulay na ano duman, wara nin tao duman, and digdi sa Tabaco, iyon na nga ni tabi itong Bareta ni Kuya Jomar na mga taga-ibang lugar so nagkagaradan, bakuman taga Tabaco, tapos digdi sa Malinaw, iyon na nga ni itong nanambitan, apat ang nagadan sa indang barangay habang nagbabagyo, pero digdi sa TV Sopar na pinag-second landfall kan matakan bagyong si Rolly, no casualty tabi direct. Okay. Roger, so yan tabi direct ana mga dagdag na istorya, alidigdi sa tuyang location, San Jose kan Malilipot Albay, VHF transmission lamang ang means of communication na makakalusot pasisiring dan sa sudyat. Ako po si Lawrence Burse Barcena, kaiba si Henry Boy Mata sa mobile unit, DZGB News. Mientras tanto, dengon niya ng supply ng kuryente na kulang parte kan Kabikolan dalan sa pagkarapado kan bagyong Rolly. Base sa report kan National Electrification Administration Disaster Risk Reduction and Management Department, may power interruption sa Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, asin Sorsogon na pagsiserbihan nin 8 electric cooperative. Daraman ini kan pagkaputol kan transmission service alis sa National Grid Corporation of the Philippines. Dahil man ang kuryente ngunyan sa Katanduanes asin Masbate. Sharing man ang sitwasyon kan mga lugar sa Eastern Visayas na pagsiserbihan kan Samar 2 Electric Cooperative asin Northern Samar Electric Cooperative. Sigun sa naya, nagigibo na nin contingency measure ang 121 Electric Cooperative sa nasabing riyon para maibalik tulos ang supply ng kuryente. Mantang ang mga power distribution utility, yan sinugo na iaktibar ang sendang Emergency Response Organization. Sinabi kan liderato kan Department of Energy na price freeze kan produktong LPG asin kerosene sa probinsya kan Cavite matapos magdeklarar nin state of calamity. Base sa abiso kan DOE, madurar ini nin 15 aldaw na nagpuon kasuwapon asin matatapos sa Nobyembre 15. Ipapautugman ang oil price rollback, mantang ipapautugman ang price freeze alagad dahil man pwede magpautob ng price increase sa nasabi mga produkto sa laog ng 15 diyas. Ini matapos magdeklarar si Governor Junvic Remulla kan Cavite na ipararom sa state of calamity ang probinsya matapos grabing maapektaran ang probinsya kan bagyong Rolly. Maigot na pagtututukan kan Civil Aviation Authority of the Philippines ang pagpapakaray kan mga aeroporto sa Kabikolan na grabing naapektaran kan bagyong Rolly. Sigun kay Kaap spokesman Eric Apolonio na Anaga City Airport, nagsaparing grabing danyos kan bagyo matapos matuklap ang kisa mikaning asin nagkaparasa ang nagkaparang salming lalo na sa passenger terminal building na rinepado kan makasog na paros.
Nagkaigwaman hindi na damage ang runway kanaga airport kung saan naraot ang ilaw kay ni at sinibapang debris na nagkawaraga sa runway halos sa naraot na passenger terminal building. Mantang daiman ni Bareta na naging danyos kan bagyo ang airport sa Biliran, Burungan, Kalbayog, Katarman, Katbalogan, Tacloban, Giwan, Ilongos, Maasin, Asin, Ormoc sa Visayas. Mientras tanto, nagpuunang magpalas ng supply na bagas ang National Food Authority para sa mga lugar na grabing renepado kan bagyong Rolly. Nagluwas ang NFA Central kaya Cavite General Trias Warehouse ng 1,400 na sako ng bagas sa Department of Social Welfare and Development Region 4A para i-distribuir sa mga residentes na napektaran kan kalamidad. Base sa report kan DSWD Region 4A, sagkod kasubanggi uminapot na sa bilang na 5,294 pamilya o 19,898 katawo ang napektaran kan bagyong Rolly halos sa 53 na banwaan sa Calabarzon. Sa kabilugan, 5,060 pamilya ang nakapasiring pa sa 237 mga evacuation center sa nasyon. Yan mga tugang ang detalles kay mga baretang unyan para sa aga, digdi sa Radio DZGB. Sa pangarang kan mga pag-iriba, John Napoles asin Ramil Tanay, Solado Technical, si Riman, si Marcian Madrid. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa anong pag-antabay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang!